chinga kia maberera cia sagenderete gukina imeyense yetu ya Kenya Kisii FM nigotore no mukia iri kwene kia kwemanyore kerike genderete bono asomoro buri mo minchorimi rituko ryange rya Jumaine itariki 15 mwaka uyu guchakira kinsebere kya mambia wika kinsesatu kya mambia bwate tariki asitora koretero yo kuri yo seneta bwe county ya Kisii omusike Samuel Riose Okemwa ni seneta gaiga ngende mbarwanirire toira nikibesa gaiga asara chigo kwane yemase yemuna bamenyi be county ya Kisii nari abangete ko bakorera ekerara nyare gochoroko be seneta ye county ya Kisii ingachingurwa ba inkobe bakobarwanirira tomocha nomoro beri mu minchorimi rituko ryange rya Jumaine itariki 15 mwaka uyu guchakira kinsebere kya mambia wika kinsesatu kya mambia ime ya Kisii FM Samuel Okemwa